Väajen Sindach wia ons latsta Dach von onse 21 Doag von Fausten un Bäden. Un wajch, woo wie 2024 met Gott daut ieeschte wellen aunfangen. Un soo, wan du hast Poat aunjenomen aun dise 21 Doag von Fausten un Bäden, schriew ons wellich äwa ons WhatsApp ooda hia unja dit Video un vetal ons, waut Gott jedonen haft en jun Läwen äwa dise latste 21 Doag. Un soo, daut es wichtich, wan wie denkjen doonen aun Bäd, daut wie nich bloos no Gott räden doonen, oba daut wie ons uk lieren, am siene Stemm to horchen. Un wie haben de Jeschicht von Samuel en de Bibel. Un Samuel wia een junga Jung, 12 Joa oolt, hee jeit un schauft em Tempel. Hee schauft doa unja een Priesta, un dan eemol en de Meddenacht, dan hieet hee Gott siene Stemm. Oba wan Samuel Gott siene Stemm nich kjant, hee jleeft, daut es de Priesta, waut am roopen deit. Un dan jeit hee no dän Priesta un sajcht: "Hia sie ekj, waut kaun ekj doonen?" De Priesta sajcht: "No, ekj hab die nich jeroopt, go trigj wada schlopen." Un daut passieet dreemol, wan Samuel kjant Gott siene Stemm nich. Hee jleeft, daut es de Priesta siene Stemm. Un dan no daut dredde Mol, dan sajcht de Priesta: "Hey, go schlop, un wan du daut noch eemol hieren deist, dan auntwuat to Gott: Gott, hia sie ekj, waut kaun ekj doonen?" Un soo daut es, waut hee deed, un dan roopt Gott am noch eemol, un dan kaun Gott no Samuel räden. Un soo daut es wichtich, daut wie Gott siene Stemm lieren kjennen. Un soo, doa sent veschiedne Wäaj, woo wie daut lieren kjennen. Oba eent es bloos äwa de Tiet, wan wie de Bibel studieren doonen, wie fangen aun to entowoaren, woo Gott räden deit, woo de Heilje Jeist en ons Läwen räden deit. Oba de aundre Poat es wichtich, daut wan wie bäden doonen, daut wie doa uk Tiet nämen doonen toom stell sennen, wua wie nich aun ons Phone sent, wua wie nich aun aundre Dinja denkjen doonen, un wie räden bloos met Gott un wie haben eene Tiet, wua daut stell es un wua wie horchen doonen, no waut Gott ons sajen deit. Soo, ekj well die Moot toospräakjen, soo aus wie wieda gonen en 2024, woa wie wieda bliewen biem Bäden. Un woa wie Tiet nämen, nich bloos toom räden, oba uk toom horchen. Soo, ekj well die Moot toospräakjen met disen Wuat. Wan die dit Video hast jejlikjt, dan well ekj like oppdrekjen opp Facebook, subscribe oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video dan no june Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.